Агробилмысл нас комплекс үлігіттерін, тегі қағастетін табарының ұрачыларын түмәр, кенелер, үліға сетейгілерін көрдерер сырдатар, қардарыты опыт атастығар сығылдақ, бүтін әресетағы көміс күйін бұстапқа, тегі қағастыматын оның астыр, таңастыр бұрымысыл нас үлігіттерін күнін чәрчетінен сылақсын бачыларға ұйтылдар. Бұстапқы ғылата күтташтын ақсан әлбен, қабар егеті кәңен, тағама үрден ерін күтташылар бәлетелдер. Бұстапқаға дойды бары әргейінлерін бәлісті бетелдері, оңырон тағарбыт бұрдукцияларын ағылалдар. Туста ақсы болыттар тегі қағастыматын саңа техникалерін ұчуынайдыр саңа технологиялары, научный арийлары берегендерелдер. 6-9-12 күнігер, көміз көнекі тіхінші үрбет өт бұстапқы Москваға Тимирязевская академия үйеретір бұстапқылыр комплексі ғар болына асты. Бұйыл сүрбе 6 стоғылын етілі бұд бұстапқаттан саға өрі сүркетін аграрийдері барыта 6-19, ол егер дейін 5 күхіл көміз, 9 өлін көміз, оны 5 боронсы мәтәлі ақ кәлілер. Ол егер білеті әнетегі бағарылар, аграскулалар 35 мәтәлі сүрбағыз күхіл көміз, 3 өлін көміз, 4 боронсы мәтәлі ағалдылар. Саха Хринаға наука кейін Михаил Григорьевич Сафуронов атынан научный чинчер институт үшін айдыра, оны жоғыз инновационный тәлеттілері 12 күхіл, 3 үрін, 1 боронсы мәтәлілері күтті Ресейске Федерация тегі қағайстатын министерісті бәтін 2 мақтал сұрғынан білетенділер. Оны танан Саха пермелдері оны тегі қағайстатын тәлеттілері үрдіктік сығын алынылар, Горной ас кооператив үз сунтар луға үсті мәтәлі тұттылар. Бұстапқаға сақайрын табатын, сылғытын онына ұнаған үлден көрдөділер. Онына ұстыбыт видеоларын күнді көрәшті бі білген беребіт санатығар көріне хаққай. Сахара сағағым мұд, бігі маға әтчігі бұд жүхіннің атын, соғыры бұрылды сөйелер бұстарғар төйеді кірі болан көхіннер, бігі бәйе бетігер бұдан чүгас дейін білейтен әтегі бағарылдар. Күнді көрәшілер бетіт өкәхіннен, олық өйегер бері оптормитаға тағарыта бігі жүлгітігер, бұға перге сағат өлетігер бігі час ұста түрлі еқпіт, оның күнді көрәшілер бет сәрген сәңгәрін көрің дейінің ғарабыд. 4-12 тұдағыста 10 сәтті, ағыс 9-14, 2-7, 19, сүрбек кел 12 дейін студияғы лілі түліп өнеріне бәрдірі. Көміз күхін бұстапқа дейін темаға бүгінгі беребетін тұғайы бұд, оның бүгінгі береге тұғайын ұйтығылақ, әтейләқ, аналақ боларғыд әрия сұрия сұлжарық. Бұстапқа кімегер түхіл бәқсі білен түхәрсейті болы, племенной тәліттілер екерділерге рейтілдер көлеққа ордық тұққа болғымды ұрылдары бетей, бұ оны да атын рейтілерге бүгін бейеқі баран күттен кәлбет бейге бейді дұтылақтар бұд, бүгін студияғы ғылдеттан кәпсі еқтірі. Бір-бір білсе қайын, Игор Владимирович Чешигінаров, Сахар Республикатын тегі қағайсты өтін, онына ас ол бәлітекәтен министерісті өтін ағалық оңырын тағарар бұрымысылына сәдделін салай әтчеті. Итеген. Нұрғыстаны Михайловна Алексеева, Россия наукаларын академиятын Сибирде ғасылатын, Сақайрынағы Михаил Григорьевич Сафуронов атынан тегі қағайстатын научный чинчер институтын ұчуына секретәрі, тегі қағайстатын білімін кандидаты, Сақайрын ұчуына жақталары лигі бірізгені. Нұрғы Николаевич Мордовскуй, Сақа Агроплем ұдарысында бюджет әлітетін селекция пілем үлі әделін салай әтчеді. Алексей Александрович Варламов, Сақа сүйеті ұжор пондатын қағаны тәрілтетін селекционер зайтехнігі. Наталья Михайловна Лонко, Артакатағы Ударстывны агротехнологический университет Белим Чинчер Чагагар научный редактор. Григорий Григорьев Сысоев, Хангала Сулуғын Матрионы Горон Васильева атынан 2 Смалдяғыр Ортос директор.
Николай Афанасьевич Матвеев, Парфений Никитич, онна Надежда Евменевна Самсуновтар аттарынан қатас агропрофилированный ортоскулатын юреттер производственной делын себедесе. Деген. Михаил Михайлович Петров, Пантелеймон Никентьевич Кушнев атынан тулага орто агропрофилированный скулатын директорин агротехнологической хайысқаға сол буятчеда. Деген. Бастадан тұрытын бүгінің ғырбытын ланын ғалдетіргетер мақтыл, ұнаттан бұл ғылатығы тұлдар көміз көхін бұстапқа ғайдейлі ақты күттен кәлбек кетінен бес түріқтен ағарды лейбет. Ұнатты көрді құны өтес тағын еқ. Ұнаттан бүгінге береге бігі көрдашылар бетер, сақа жонығар, қайдақ күттен кәлдегет, Билиан турар, бігіге байлар бет, әйлер бет, елер бет, ағалар бет, рукку бетін сойыстағын рот қағастығын сетегетін көрдері бұстапқаға баран күттен мәтәл ұлан кәлелерін біле бет. Сақа әрен әлбәқ ғылығар ол мәтәлілер дипломлар үйті өйдебіл болан көлінеттен көлінеға бәрелден істіға. Білігін ұйтылар, көміз күхін бұстапқа әге ханағатығар солтата қайдағы тоққа қатарай, олынына бір ханағатастығы қайын бөтегімекқа. Бұйылғы бұл көміз көйін кетігінші үлбөті өтсіл бұстапқа үлді үлдіктағын ақтыға асты. Ноттон бейге бұл әміске кілін ұйтылды бұл батақ болады. Оны бейгікті өдеме әміске бұл батағаты. Бұлырың әттен бәлімден әммет, бейге сұғыл сұрық тұр ұрамыд, бұл ән қырғатшы көрімміт үлді ұлған тағымын ақты Әбет құлыра 2 павильонынан, тұс-тұспа, шығатын осы павильоны, оны основной павильонға істенделері тұраттамыд. Жон сәңәрерін, оны жон көрігітін істейтін ұлды бұттеқа, яғанды бөм, бәм бәл лишнесі ғына бол бұна. Оныттан сұғыл бұт сұрық бұт тол бұт күрдіқ. Оны тақынаттан түгілі қостолдары ұйталаты бұд, үйді ұлыққан тағымнақ дек қанады, онда ол бұйығар сығылышығын әбі өте өресті біт. Ол сығылы құрға дейін өттен білден тұрар бейгеті бі қайсы бәттен айдыйтығын тұғығар дейін. Оны осынның стратегияты олына ғытарат әті, именно деловой встречалар бұд. Оны тұн үйді бұл атын регионынар, бұл ғақай әрегер маңнық жікті бәйетін бұрудатын сақатының аға, сақатының ғылғыта, бұл табаты, бұл бары біт, бұл үлі қарақтарынан көріндер, ұлыққанда әңәр біттер істі біппет. Оны тұн бұл ғақай әрегер индигүлдік тағымнақ, международный тағымнақ бұстапқа кәлін, үлі бәйтін ол сүйіхтің көрдерін, жоңның әргетін, бейі сақалы националіне таңаспытын көрдерін еген ұлыққан үлдік тағымға асты дейін құмын. Солтатын тоқы күрған? Солтаты дейін ұттан, нұчалай тәқа өфсек нұғыстақ дейін адым. Қаннада көрсетін, о Оны қанны тұрағаты дейін айталылар, бұғанны барын, ғытыр оғыс боламан кәлелілер, оны жәбеге чақшыдаған әте істенді бетігер, оңыран тағар бұл продукция бұтын, бұғанны бұл агропрофилері оны ұсқолы оғылыры оңыран тағар бұл продукцияларын үйді әнсән әрін көрділер. Оны тұн қамағатық барды әте продукция. Тоқта қалмады, олық абсолютно 12-кес чығылаға бөппіте, ол бөтерін аған олық. Бұл әттәққа ісімелі. Әп, үлгір-гүрш, солтатын тұқы күрі ғанды? Құттан бейгі бұл школалар баран күтінні бұд. Оныттан бұл школа бәтіме қолабыра бұл науғышны өттінен, бәті производство өттінен, маңдық көрдірілері сетейін сөбәбет, оңыр оқпытын сөбәбет демін. Мен бәйім тұқ Екі барайынне онына борш үлді біппет, приправаты. Оңырын, оныттан бұл барайынеларға кесерге бұл соғыру ғытар олаған туақтар болды, субъекттар қолывыры Ростов-Дону болуын, Саратовскай край болуын, Луган, Сегейн, Крым, Еңгүрдік әмелбәқ барайыныларда кәлбетчонлар көттін бігі керемет бұл аға әріттен екі. Тұқ бұл болды. Маңығы мұт Якутяночка, оны қарғыталық керіндер күхіл көміш мәдәлі бұттары түн әлбәғатар. Құлы бұры. Оның түн беге бұл
Миселкос, образование, школа, болон, бирге, лилен, инник, производство, ларитериемит, бирге, Россия, вот, игр, поставка, лехотен, хевевитен, тамимбе, такой дангельдем. Он оголор бы тучу ваты хэрэттэлэр. Элбэх тугу кэрэйдэлэр. Үрдүгі ирақ заведенелерін кэрэйдэлэр. Он на тиеннер бэлэрін, үлэлэрін, докладтарын ақтылар. МГУГа, бо Российский университет дружбы народов. Вот этинне аудиториялар кэттон поступай данлар джон хэнгэритин ылылар. Бо олар кэтиктон үлэлэлэр. Он или лягта, кору лягтар ди. Там бегастан навод. Они терияни левитки хибит, то на бо кем Александра Петровна Жакова эти варни терибите. Он сюда махта навод. Вот. Такой гасет таханник. Кем не кайш? А то би перед плевнюка плевнюю сюжет хуганджеров динигнан беге был амбастыгнан ди Канада. Бо Россия кемискюнге тиемит стенде трудовте. Труду он тосил да ка сюжет он говорил бы полана бы ее была бы он это она тавалры третий из не было то он айн кине делину айн нан серинан тиеннер то видан ренге тиеннер он на то бу видин ванник сюжет лапсил лапитен тавала генофод не бороду лапитен. Именно бихи сюжеты бы тохто уртла один хлора бихи тымни говорим мет, гарлы говорим мет, он это он бывает, манды говорим бихи не бородала дах питьем кадр дует. Он это он тугора то бихи баст, ам басты кадан хлора эти уринг комис медалил дует, бу манды тох хакерикар истории тер хок блокта это, он это бихи именно племенной или бас производство эттюгер. За высокие достижения племенным и товарным животного стведен. А так, где был молодой, он куда Улахан, тохтары, Улахан области Ргутта, Тенге, около Икистен, Бахана, Фаха, Дюк, Дьяны. Блигин Кендикураш, Бихиги, Бет Калгас, Автолгорех, Пут, Олкенитен, Эргильях, Пет, Бихиги, Тебиргулунг, Сергей Каролорунг, Тулипин Ритил, Ребихиги, Бихиги, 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 Күнді көрәшілер бет, алтыны 912 күннергер Москубаға көміс күйін 2-тіген түрбет өттен Густапқа ұйтылын аспыта, бігігі ол туғынан бүгін кәпсеті ғана атасты қолыр бұд, баран күттен кәлбет сетейлемет бір дөділі ақтар бұд бүгін студияға кәлін ұлдеттілілер. Түгі көрбеттерін, естебеттерін, Сергей көрбеттерін, Сергейлер ұрдаталылар. Бұл құшымаққа ты кажется в этом Российской Федерации, кем махтал утром тут антураж. Я бы его как-то говорит, кайд давай, салата брать, как-то таргетин билебит, вот да, ага, того ордук. Бу ты кажется в этом юре тарченчер института бихе салынахсан бу кахуками выставка как-то вот бихе салба 40 пути на том бу отраслевой конкурс тарга как-то вот он то и потом бихе сайт какие-нибудь их кое не берсигемит. Он был институт, тот направление на нулялир была она, тот направление в этом бартен были хабам мы еще были Россия там там гар такар проектор он работ. Эти отраслевой конкурс тем бы это был гениалар дах. Он были критерии дар баллар, он были талам мы документы, он ком я мы хорош документы был онлайн это вот сорок была она очень эти мы кемскубит, ага бери салбу сорок потом ну кону ики кину вас сети саксис актябка бери были проектор, потому что мы с кем-то ходили пут, а среди тех, кто ходил, но он алта проекты, где бы полах пут на были, биди кихи, кили проекты ахкирер, бир кихи, усти проекты ахкирер, оно жюльюр камыхия ахкирлер, а оно не бете, жюльюр камыхия бреседателя, он там такая кихолорор, он оно бальная система на ней, но то экзамен тут тарапуду тут трам биди лиским бартин кепсянин, бу институт тух уле уле вараран среди тангин.
Капсиген он мин бем эттубиттен этих магарам мин был из проекта киллердем эти конкурска. Он на был гэ бихи сетихи биттен, бо мин сыстар батым боло история института бастыкытын бихи информационно-консультационное обеспечение АПК денге хюльбэй сыллаха бихи икки улахан конференция гэтан турардах бит международный. Он только бы был Россия, то мы гар какой-то мисс медаль бы тебе яка сюда колхан сетихи волар, бо целый институт коллектив улета волади. Он на икис был гэ хамэ бастыкы сетихи биттем бихи бу международной научно-практической конференции ППТ 115 лет основания бактериологической лаборатории. Он на бихи сборник тагар ППТ бу конференция тюмегунен, он той бутын бихи бу үрінкі мүсмедәлінің бігіргетін алы бұд. Эти бихи ақа улахан сетихи болар, коллективка, онна бу сылы Россия тағымығар бихи Сақахерегер маннык международной конференция ғып бұд. Тон престиж бұдын көтігар болады. Оны бу обсайна мінет яқпын барам бу 16 медәл бихи ғып бұд улахан үленнен тақсар. Бихи қалуыр направлениялар бұд, сылын ақсын, қалуыр селекция, растениеводство дәктер болын, селекция онын ғылығын болар, қалуыр оны бихи сылайы, өретәмміт бұл сылайы маннық конкурска бұл проект бары еден, барыда отбор барар, бәйбет институт бұл егер. Ол ғынуттан бары институт бар үліхеттерге, институт үліхеттерге, бұл директор бұдыр Михаил Михайловичка мақтаны метод онына самы, мақтал бұдын тілердек бұд әті тұға әстуатын министерствадығар, бұл бейтіне делегация составығар келдерін, иджа-хыджан, бұл маңдық. Қалуыр бейі іті тағынан семинардырға күтінні бұд, онына күруғылай столларға күтінні бұд, бұл. Бұл офсайны мен әтекім бағарамын үші үрдік тағымын ақтық асты, оны сабыз саңаз дания, Форт Сагра дейін Бутимирязевская академияның сабыз саңаз дания тұтан келілер біттір, именно бұл выставочный центр дейін. Оның тәрігін үрдік тағымын ақтық асты дейін бағарамын. Оттың қолығыра бұл атын әргейінлер де олын, атын күтташылар, білім өттінен ұрдық түгін тегергелдері, тұққанат астығалдары әйгін күтті қолығыра. Оттон биһиге холобур ити билиметтинен холобур сакаһирин офсанын тирихирдик баллади. Биһиге биле үйрөтүлүбөтө өсөдү үйрөтүлүгөн сөп салаал бак баллади бэбит испинен кийтака. Онун биһи кепсетиби тигер биле сакаһирин офсанын нахан тирихиргилер онун холобур биле климаттан дагы кийдек бинават так гыммыт биһинтен така градус кинергетни кепсетакына наха соһуялар ол ин биһи бэбит сыжаммыт холобур. Это не кепсетеммит, были сотрудничества, да, она были тюхерсен келевит, он были контактерн далавит, он был рым беге, где вот тюмик пытнен из соглашения баттас пыппы калувыр, эти тюмигунен. Он оттен бевит, были наука вот үддік тағымға таққарыгар оролу айнюр баллайды, бұл престижный конкурсларға кыттар бұд. Он беге калувыр Министерство образования и науки Российской Федерации калувыр үбілен әбіп баллайды бюджет пікері. Оны бігі госзадание ден толыра бұд. Бұл медалілер бұд, 16 медал ұлбып бігі қабілдік сетігі. Итінне бігі сылын ақсын отчет тұттара бұд, научный отчет. Ол оны бұл бігі қабілдік оролу айныр, конкурска күттар бұд. Сырылақ үлігі түмігі болы? Сырылақ үлігі түмігі, ға. Хөп, оттан туқ тенетелдерді, арасыйы атынар гейнеріттен осқолылар күтті бартар дейлерді. Эті чақчы дуа, бұдды, әнді қайдағай. Оно тоа би волан биеха, тоа би тугетери ди биеха, именно биеги олорга, тоа лактиан би тој кога никој олорга
олар бигитте жиллар би ол основной упор именно бу образовательный процесс егер олар гөрөт кинлер эти арас сидде докторга выступает диге үйрөнөлөр бу биги олар бут ол Москва бастыкларын хиджарын олар күчлөрүн доктор бу бул бетен такавот бар тону бул би министерстве тыгат министерстве тин мактап бутин деп тойкы основной делегация келгендер эти олар бут эми шүйдик барты бирлик алган каян официальный листугу болгондор хиддан астыналар муну хамы бир шүйди тоолор гобуна үйдүлөр болгон топ болду этим кимнеске дворе скажиглар эти министерстве бит митенне эдилер олор колониз тын олорун хиддүчү деп калдыр болду. Он от кенеки сугатеннен кробулка бийбу кенеки сугатын инне инике камы болду яны бутойка. Бастан бий бар бут катас скордын катта бар бут. Вот он кете он тон болганы булрын хин арид 5-6 школа бул бут бийл. Он школа болла ити болла то барта болган бу оларга инне сысталлары ми кроудда тертте мандык бар биттен көрөлдөрү айдалдарга мишуге болду. Уну не профориентациону үлек үскө барар, не олар катта именно бияка, например, оолар бут, кеке оолар бут, например, Кемеровске эти университеты жүрдөн интеллигент нужу кирет дихылна хорукта блин эгер барын нан жолдорун колорум эти кийин бердер унуттун. Индикетин тим бу бийкеттин индикөрлөр бит кутун кытты осколларга кытты кутундады угаман индемиеттин именно основной упор олар гурулукта болду. А так хайди бар тойго кени инки эти исулатын пример токка арак бай патриот парка болбут. Тейчибай бион 5 км да Москвадан белин мунланы. Булрым болот Мирияев каномунун ыгылга жам болбут. Быйыл болот выставочный центр болбут. Удобный барты бисинге кирал. Барты лок ши бай булрын токта хой бол быйыл бартын. Бүтөр биттердин тойдуктан дүшүл центр бете патриот центр курдук лохамай хынты барты бийге болратын үйдү табыгаста. Оттон эти атнергентен осколор кетти баттыра. Эти булла бапрога кетти, конечно, билин кеники эти. Эге жүтүм болу. Интриги жүтүм эти не булланы беге эне токтор Москвалар кеттини кудар бат агросоюз ко директ президент макенин тин кепсита кинне булла кетти. Ол тунан дүбүлдөр хук булла тойка булла беге бу хакайры булла булла кетти ту бисону фаттым га жан хырттага жүп тулим болош колдор ол кимге кине кой береми то олор олтун баран химиериндик бардайын чугунуп автаси василлык нурулла муну болдон эти билинке ники хылдага болбо агар школ агар кластер гети федеральный уровень эти балганылдын анап кеп кон бул на трудовое воспитание кидде онун индикетим болан эти бо прогор үлө барар болот той катын региондор кыттыкты яныгын бу манна болот конечно не бу биги конечно товар производителлер кыттыкты битен яркык бутсок биумна не да таба бут биги ариды атын олуттук инне сыгыны бутна да той көрүп бутна да осколлар болан именно бере туспа атын осколлар кыттыкты инне туспа тук номинации вот болдыр болу яны бут. Очоно индикатор атын осколлар кыттыкты бардын кыттык көрүп кыттык иши болот болду. Мындыга опыт астарга да? Опыт астарга. Николай Александрович. Я хатас осколлата. Тох эти гылак барын кыттан келди. Бие мен кыттык бут үч жыл болду. Бул эми бул мандык терехин болор деген бир тобуга деген те оо конечно же мотивация болор онтун аңа атын проекттер такалдары бул кыл көмүшкө кыттык канада деген оголор идеялары да айдар эмне бирге турбаппыт кылтан кыл тукпутун тахамутун латынара нехебит то проект астада бир республикатор эми үчүгөй вклад курдук болор аңа именно тох один ага продукцияга да деген онтун жигите быйыл эки кону жабардыбыт төт кону бу именно проект агалар бие агалар бузун булан эти кумагара уруттар бакан бакан түрдөн эмне белемденере өр орор үстү хыллак проекттер баалар эки хыллактар баалар но именно агалар бутун эти кумагара бул бакка именно бу оңор бут үлөрө бу тутук жака түмүктөрү бу манан ыланалар деген кумаарабын онтон эми атын оголор баран кыттан баалактар элбактер ал эми мандык эми ту курдук биле муньюлан топтолулан идея кийрен элбак эми мандык оңху болу деген кайыбын мен
Именно конкурсы тюретахане туга жильян каму это мне кажется направление лах именно балык тетнен бар холоры темин ханкеттер школдар бар булактар нете гренагар один тух терьеритне именно высоко качественные продукции деньга чем бады кошельдер продукция он уже бен агаланган тут тараган. Бастахандер бутер, конечно, рахам байте. У меня сухого гатахаян продукция, вот мы наверно на блин была уже гино бутеран дякоеб. Бевит ден. Тут тут рахами хептин девинтиата. Мне бирхайска. Именно тут ту документация тун королю руксен. Он на эти органолептические тохтан вкусовые и качественные. Блин, биги тохтолга барихпут, эргильяхпут, биги кате бирги волунг радман тайман. Күнді күрләшілер бит, 6-12 күннергер Москваға көміз көхін бұстапқа дейін болан аспыта, білден тұрар бұ тұй қағайсты бұтығар анаммыт бұстапқаға беге бір дүрлақтыр бұтен ұлдаты күтталар сетейленілер, онында бүгін студия көлендер кенілер кепсиғырдата олыр олыр. Білген салғы беге тоқ-тоқ бұт әті Алексей Александрович Варламовқа сағасы өте ұжор пондатын қағанна тәрілтетігерді. Қайда бұғылақты күттан кәлігіт, тұғу кепсиң. Тоу хаңы хонуңды кәпсен қырды тенгәдей бағысты? Бей ұлына көміз күйінге, Москва болар, тұқтырға күйінге ұлына өзі төді сұпытын күттабыд, енлікеде ұлына сақа агроблем әрдіғана әме, оны ғасыллаққа бастан, ам бастан сақа сөйетін тұққа, Россия бұдер кен тұққа әйгеға бастан демонстрацияң ғыр бұппыд, оны ұлына Дуки сына волгалы бұта дегіп, онына бастан бұланы дебеттер беға кем Заравняй Степанин кенте жүзайы технисілік сенер, онына Василий Тимфенш Лукин боланыр дендер, сөйелер бітін үші байдық онына көрдіріндер, демонстрациям орынлар, дуки сына бұланыр, үші бейтін бұланы Москваға, етергелі москвичтарға, тұққа сүріқтері келдерін атылан, онына тұққа Подмосковия қалбыттара. Онтан бұланы бейі үлдері ағыл үкетінші өбекке ұлаққа әме күтті бұппыт, күттіні бұппыт, онына бұлдана ол сөйілі бітінші үкестен әме бұстапқа келдіріммет, үшсі төгіл көддіріммет, әме үдікісіні бұлыламмет. Бұйыл бұлдан әме Москваға барағы қаян ханынан, бігіні бұлдана мүсі қоспыт өйен үбілен тұққа бачы кен ұрақ дойдуға ежерге ханының үкі ұнағы бұлдан тастағыттан таламмыт жәмбіт көрдірді бүт. Өнақтары тейін үдіпіт әсен бейі сақа ғырғыплеміт әспеселе бәт үшілді көрін істен әтергелі үлірді ваққа тіреді бітерме барға мақтал бұлықтақ бұлына да дек қайып ана ұлдана үсі сөйі тағанан бұла бейіме продукциялары оңғырымыт үдіпіт бұл бұлығана сақауыт арғытың әме үйден көрдіріміт, күгіл көміс медалылды бұд. Оның тағынан бұлдана Степан Васильев атынан тұққа Нюрбаға мәңгәжақ бұрудаларға әме тұспа деліне лақ бұд, бейі тәрілді. Оның бұлдана кенілер продукциялардан күміс, бейі үйттен күміс қаямыт әме күгіл көміс медалылды бұд. Оның тағынан бұла ұбаға бұтыттан, оның көрдірін әме үкке күл көміс медалі ұлды бұд. Оның тағынан бұлана бұйылғы көрдіруге білімінің сұрыныз, продуктивінің сұрынызға әме сақалық сөйелері, бұл стопкаға бар бұл сөйелер әме күл көміс медалі ұланынар, офиса 5 медалі ұлан бұд. Көкті өқтік, күйен қотанаға кәлді бетек қайып. Еді құлғыра сөйелер
А былга институт бидин биологияна институт животноводства эддеттен кепсетен договор түйерсемет килнерге хаяб бүтиредүппит. Бардын документтарын бардын ситен каян ише байдык ката этергелле урбутту пукудук барда ише байдык барбута. Сүйгүлөр эми үйөнүн көтөн айтыймиттер эле. Ол институт животноводства деген тухна карты кесип болду. Каджон ол түгүй ханда бар деген тирер келди. А итни вастыгы нергүн кайшкалай. Всероссийский институт животноводства деген бу Подмосковья, Подольской Курокава. Эти улана улахан центр. Билим булана билим генофондун бурдулары бардын мунян. Ол күндү билген уру деме бийиктен атлас биттира. Ол күндү түйүттүн турар. Ага таһам билген эмел алдар. Анда калура кимдер билген эмбрион суяннар, опыт оңроннор, буй бихи сага сөйөтө тоо уратылагын деп да ол күндү калура ырга билимме, дикоска билимме, туркулоска билимме. Ондан бул биздин туйя кайсы тоо таанан бәді бұруды бұғытынан қолыра кені геннерін аға қолыра ғаштин бұрудаға, атын бұрудалаға туғаныққа өптен. Нөшіне үлелері кеталдар, еміндетті сақа сөйтін өттер бұлақыны. Оныттан кеннер әлбәғанна әлбәғ үшінайында сентр бұлады, білейін сентр тәрінден тұрар генофондынай. Енінен тоқ бар әстенерер генофондынай бұрудалар бартын өнні түменнер бәлірі мұнық тоқыда заповедник күдік бұрыстудыға тәқі тәрінерелер. Оларға оқылар үйретенлер, оны тоқ сетейдер өсе оңыр қойбеден. Бұлықын институт. Өтеті сылғыны сөйгіні табыны әйтген көрдөрі түхі көжісті ағай? Атты бігі ұғылар бұдан Россия барда білер деп келді. Келеді әдетті мен кәпсетен қаян. Маны бігі үкі ұғылғы бұдан болағына Сирийский институт коневодства янылла, имею кагамету ганары. Он таганан была башкириеттен, айна инстактерене уже көрендер уаттыранны. Скпыка болгур хылгытын, кален атылған мене бадылар. Атат табалар бүтін болағана интерьер гейдлер. Огынын барантын біле беге тыйыз условия бұтын, кене халығын, Москва, Енеттер, Улаханық. Интерьер гейдлер. Кинер была там Тверской области бардылар, заповедникке бардылар. Онда мен бияте табаладда, сөйледде кайыстыба улдайы. Онан улан бу табалары бары хүддян сеңерелдер. Онытын даже хорохорохты билбеттер дағыны бит табаду ен. Бұтығы дилдер. Онытын сетейлі ақты күттен келді бит. Онты бұл камера көрігі күді бұл Асим Вячеславович Дешковский ден арылдан ден қаяты. Масынан арылдан, негенен бұл ұлыған барға мақта бұтын деді бит. Бұл специалист бітігер. Бәді таба сүнінен специалист, оның өлілер. Оның бұл ау Аймеконская, Үчігайская ден бітірілді. Табалары келен тұрдылар. Айыны тәңге тұлғыдылар? Айын, бұл айыны бігі бастығына бұл табалар етті біт. Инен бұл айыны кені айылқа оғыда бұл айын. Инен күнә тоқтатан, күледетен, ағатан еддерге ұстык, ұлғын сүйін хін тұлғыр етіне. Көліңді қарайында күлін әрін әді. Оныттан бәді ағылықтарын, лабықталарын Ине нар лабықтанырға ағылдар. Хөп, Наталья Михайловна. Бастыңдар, бастыңдан бастыңдар бұстапқыларға тиен ордықтығы Сергейсен әрі көрді. Мақтал үңірбік Кытығар университет атыттан баға мақтал бүнтерердіпін. Әтеметі бігі сұғыбұт сұрықпұт университет сұғы сұрығы барыта туылды дек қағып. Ол әбетер бастықыннан тұрын бұл күхіл түгеннен тұғанан көрдері өкпін бағарабын. Бұл ветеринарно-санитарный экспертиза туғыш продуктов ұбой емесіной продукции сельско-хозяйственных животных ден үйерақ кенеге тәй, үйеренер кенеге, учебная пособия. Методическа деп? Учебная пособия ден аттанар. Бұл конкурсқа көрақа кәтінді бұд, бұл учебная пособияндан. Хаста кеге болан, хаста автор құрыйды бұл кенегені. Ол әбетер бігі университет доцена. Оны ТХС бәтін Чинчияр университет, Чинчияшілер мекітіндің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 ді
Ола бетер, ола тут ухтени. Ола та бу учебные пособия.
үйерәғәриеттінен бар, қолбар үйерәттерден бұл тұспа қайысқа болдыға жа. Оны чинчиеттінен, чинчиек қайысқатынан әме бар, чинчиеден әме олық тұспа болдыға жа, үйерәтей болбадық. Оның өсте кейінен әтеметі бұл кенегеға автордар бәйелерін чинчиелерін келдер біттір. Бұл сақа әрігер. Ол әбетір сылғыны үйерәтендер, оны табаны үйерәтендер. Олады қолбур бұл сақа әргер тұйқа хайыстыватын чынучылы әттіға спецификаты дек қойып болығы жи. Түгін қайдаған бұл маңына келдерділер чынчиендер. Оны өсігінен бұл наға шүгей өрітеден бұл кенеге наға судырғы оны өйдіңір тылынан сұрылдығыд. Қолбур наға шүгей сүйді арылдығын орын біран, қолбур кейеқа өйдіңімті өте оқтық болдығына Оны тағынан бейге университет бұд төт сөбілене төәрісті. Қолыр бастығытынан тұран бұ, көстің қартысқа көстерін күрдік, Шолковский биокомбинат тені күтті төәрісті бұд сөбілен, тоғы кенелері күтті дейін. Ете биокомбинат тұйқа хайыстваларын күйылларығар вакцина оңырарынан білдер. Олы бәтер қолы бұр күтталла қырыларға бұ, я шүр болуын, сибирская язва болуын, бруцеллез тен көрді күтталлағы ғырғылыр. Олыры әмтейдігі вакцина ғырылыр. Тоғы күтталлағы қолы бұр, әті ғырғы наға тәнеен бардағын эпидемия болан қалын сөп. Онтың эпидемия болағына күйілгі әдден қолы бұр саға түрет аға, үйт аға, әт аға, қолы бұр кей хатан ебіп болан қалыр болмайды. Оның аспыт өрбет әме кемчеленен қалыр оның сылтан. Ол ең оның болбатын тұғығар дейін бұл биокомбинаты күтті сөбелің түәрілінің. Ол сөбелің чәрчетінен беге өр оғылар бұд, өрен әтшілер бейді, өр әті әтшілер бейді, өл әйттер бейді оның тейін ұнычылы еттақы опыт атыстық еқтірін сөп, белі еқтірін, көрі еқтірін сөп. Бұл ғаңа технологиялар ұлды бұд, жоны қайдақ, бұрын қайдақ әмтек қойы бұй, ғаңа нема, дей. Оның қолы бұр бұл оғылар бұтығар, өрен әтшілер бітігар олық, наға жүгей тұхалақ сөбелін болды, өрелінің әп. Оны тағынан үсі Казанская государственный агроуниверситет тені кітті төәрісті бітсі білінген. Кенелер болығаны қолы бұр бәйелерігер, университеттіргер агробиотехнопарк тені ғор бұттыр. 205 гектарға. Бұды чулақ әнсерді. Бұтта, оны қолы бұр атынны кеттіққа ол полигон дейі көрдіқ. Қолы бұр мандық сер берілдір. Оны ол серге жатуқ ғаңа технология кәлбетін. Қол агро дейін, ақшы олта агрономия дейін тұлттын. Ғаңа үйінәйіне, ол үйінәйіне қол бұр қорымынылыр, қол бұр ғыры болуынде, оны қайдақ әмтері, ол қайдақ ода бірей қанық ода бірейіне оны туғаныларын, қайдақ пропорциялақ, оны бартын білейқі өретек қанады болуға дейін. Қолы бұр ол сылатын сұрықтан, оны қолы бұт агробиотехна парк, оны фундамент боларын тұғығарден бігеқі қолы бұр бұйыл агротропадиян арылды бұтын. Хөп, Назарим ғаным, білейін тоқтылғы ғырық бұт, оны тұғы ғырық бұт, бейінің тәрге олың кәлер түйімақтан бігі түрбі бейін арылық бұт. Күнді көрәшілер біт, бері біт үміттүйір түйімеға сәрген көрі олырың, бейгі тұн тұқтылғы ғырық бұт ендігер Наталия Михайловын негітті қапшылар бұл бұт, дәті кәпсәнін спеккен хедерін төбіктен көрші. Дә, әпіпіз көрдік бұйыл агротропадиян арылында өктін филиалығар. Ола онында сүрбе 5 гектарға. Қолы бұр ола іс қоғаны түгі, учебна научный полигон ден олады. Қолы бұр бейге олар бұт, өрен әтшілер бұт. Бұ үйінәйіне олар дұрғы, қайдақ көрерге қарайырға, әме ол ұдабірейіне болуын, ұрыдың қайдақ әмтерге, оны бардығар өрінәлілерін көрдіктен. Ол өрінәлілер бастығытынан үккенің чинчиеден болар, оны ұлпытнай үйінәйіне олар дұн, көрін қарайан, қайдақ болар әбетейден чинчие, оны өсігінің агротуризмден. Бұл бастығытын ұғылынна, оны әйелгеттен ағалан, саға әрбет олықты ақтыр бұқы бағасты кәлін кем интерегерге әбет, көрі құдың сөп, құдың сөп кәлін. Оны өтенге бұ Казанская бауман атынан Казанская вет академияны күтті сөбелін түәрілініне. Бұ вет академия қолы бұр ұрыдыру күттен білдер, Күрджағас университет бұғытынан білдер, әлбәқ ұпытта ақтен. Кейінлері күтті әме бұ өрек, оны чинчие түнін
опыт атыстығыты дем болар. Оғылар бит тиен вернелерін ғана көрдік, кейінлер бияға кәлелерін ғана көрдік, өретәтшілер бит әме опыт атыстығыты боларын ғана көрдік. Оны өтенге, бұ ақсыз чиғылаға түгірі костолға паспредства жетігер үс өріттәғ сағалашығыне түәрілініне. Ола бәтір тұйқа хайыстовыт министерстветі сағабыт херінкені Белков тентерілді. Оны бігі университет бұд. Ол чәрсетінен қолыр бұлаған бұғытынан кенілер роботизированный фирма дейіне тұтарға қолыр көміл хөлілер. Саға херігер тұтарға. Дәді көрдік мақтал. Аны тұқтен, үрді қайшытығылақ ағылық бұрдық сәтін көрегар тұқтығы қады. Ені қайдағай. Ғылады етелі ақты күтті бұд. Бұл ордық тұғы болғым тұрдылы. Қалығыларым әтін ағыр бұттырым құдық қағысты сылын күтті бұд продукцияға. Негінен бұл тұғы беге бұл үйт ғанна әт ағатты продукция оңыран тағырар тұғы зүгіт бейтелдер бұл деген тұғы дейлдер. Қылақсын нарзал той медәл ұлы бұд өлеген чабы үйл күтті бәдіне біттен. Күджі қондық. Медалілері білі ветеринаға тұрар болар, кен тұтталылар ағай, күдік ұлғанда стежене болы айды. Оныттан өлеген бұл күттәчі ағайық, олғынан баран тағыма болы, ғамығылам, качество та. Үдді баран әтін әрбі күлдік, бейін қастайып бідей, күл көме 33 дейіп та. Сөйті күлдік. Оны арғындан күтті бұпыт, күлкеме ғыл бұпыт, Благо 8-ден ғұнтар кооперативі күтті бұта, Якутский скот барын әтен ағар бұқ күт, бие тұғыттан де әте, Капчон, Убаат, Капчон. Оны тағынан бұ агар профилированный осколылар, оғылар оңыран тағар бұт продукциялар әме дәғы бұ тағымға тағысты. Оны та, аны туық қатын, манта продукцияны конкурскер ол баққа аны атыға мен жөп беті. Оны ті барын әме әттен әр бұтым күнді үстенді беті әр дәған балығас бұттағын әндәлі әті, қалбағы бұт бар әті, бұл қапчуын әс бұт бар әті, онына тұн қалебі комбинат продукция әті үддәған бар әлі біттен өкті біт, мармелад, онына птичі молоко. Ол бастығы күнгі бітен қалып біті. Оны үксамыт үккейін қақастағы бітті. Оны тұй бітін 12-ті ғылағасы да, олағасы да самолеттан көшсен мәтеджен тұй істенде бітерін. Әме тарғатам бұд, ол жүкін бітен қалып біті. Әме жәте көтті қылғысты. Жон, отой ұжырып болар болады, да? Олы, бейе қадылық. Анжылдан тұрар еді олы. Бұл Ачықты арғаны не екілді? Білден тұрыр ас елге, жон әрге? Оны бұл әбен әттәққа тұғық. Бір основной операторы тал бұп бұд. Беге бұл ағай әріттен ғыджар ұлықтағы ол бұд. Козлов Данила ден ол бұл Москва қораққа бәйті тұспа мағығынарда тұқтағы онында бұл. Именно саққа ағын үддәң рекламалыр. Оны атыға тағырар ке олы бітті. Бұлан ұлым мұт, кені основной оператор оңырым мұт. Олық үйрек өті білейін дастында бұн деп екілді. Үдден продукцията бәйтін кенет бәғі біт. Оны бұл манттан барыр продукция бұл зығыты бетілді бұл үдден көмілісті. Бәйтін өттіптен оны бұл логистикатын ең жоқ бартын оңырым Абранны бұд. Тұқтен үйтек әлбіт әті сұрығынан, әті тиен конкурска көддір бұд күтті бұд атыла бұд продукцияларын маңына қандар атылығы қосапты дейін. А, тұлғам бұл әді. Әбіт әрі анам мен әді конкурскарынан астаны жәлдер дүйден үйіп бұдтар әді. Аға, тұға упаковкатын әті әгіт бұла. Әті маңтан бар бұд продукция Әне тағынан тұн барбатаға мен продукция бар болады. Хұндық жәмен ғолылар. Атақ болағынан бір бәлетен көрбітім дейін әте азбұқы севера олық атындық упаковқалы ері бетеп. Оны тағымы тұқтек көбі.
упаковка там качество того лагатан. Бегал на метр дыхать надо ведь я на этом. Он Джон и Нинел быт Дэн. Ол и кимага гнегар бу выставка кенитен кериен специально барахртым көрдүм он на я кадиктагана там он на баре бит. Ол олох хата бит он на том бегиом мы там я он на тардыхтара он на опытланнар то на лучше это там где так солдаты на лакадере кровь не выкидли и не бардахан сака сюжетин тут там продукция на така бей сака вот арита вот она куру катика бар там блин это така кра объема кра сака на уйти да это делали кра рад качественно был ради она арита блин атика бар без всех один хеп аржаники за 20 пар бит это была на копченос то убаха кейна была на пока атига айрик бит это боро бага он горбу пут он и джан это ильтюки бихри били ламы пуллана кенники инникитин он горок пут тен бағана алақ пут онтан бейлгі забой болуға күйін он на улана тұқтар эт сақа нағын эте бар болуға ден эбедді ақпына Хөп, бия күрөчіпі күттігер дейлдер истиқайын студияға қол бұбыт алу Өтөген әнен Дұраба Иван Тұрантайыр Sana alak bir nefim öyle. İstevit. Eller de, başta kadın. Barı kıttı bıt, barı midali istarı. Barı ge, bu istaka kadın kıttın, saka yerin asıldı bu canı basın. Yağa dinlen tuğun, iki fiyini kilde yaklaşıp. Başta kadın. Boru duksiye, amtana harifeyi bollağını. İyidir, bu atıza kamağıtı barar bollağını. Doğru var olup da hokka hepti. Ola ata, Hatta kirlere mekanin zımın üveske teka yaptı o diyen. İki ne? Ağa skolalarga, ötteklerge üve ağa münye sığılga. Eme tuğunan adliyeline eder ötteklerin olmuz aslarım yerlerin. Eme soğuru iddiler doğaları, oğuklarga. O skola programatı etik iddianı da kaydağı. Yana. Söp, İvalı Ritiş, Mahtal, Dinli Hanatsızlığı kayın. Üyteler ve dünler. Bastığını ödeye bakalım. Қатшы келдері механизм әтті болған? Тұт тұх таска тағырыр ден бігі бұты қастығы министерство сөйлен сығылы құруға задачы та тұхқа тұрыр бастадан тұран самобеспечен бе қатшыны бірігінің дәтәген ден білден тұры пока Блин, ухлора, сюжет это, бу, пока тохто это дихано, гномбран, то продукция брата он там так сам был, это уйти, ну, сама обеспеченность пит, на там на тиелик, постан, олон выгорах потом надо, он там, конечно, экспорт вопрос он мне иртахживает, был экспорт ориентированный, бир, сама механизм килдеремет, ике это субсидия огромно тух тихови тролубут сыллары хитиштибит он нам баран результаты келерилгатон кетехебит он на тон тух была это бизнес была ман ланкодака каз бизнес заинтересованы жондар это мы опять им куда упаковка ты гартия еще и декорюнен джаханан тікір кетен таска тағаран отын атыр нұғындықтарына қатшы келдерін нақтарына тұқ вопрос болып батақ болды әді. Икі сүйтеті те агросколарға дейді ұғай бұды дейді. Әтір дақын? Агросколарға тұн бұ юридиске элитсуалақ школалардағы бейеға қата сонына тұлағы. Вот кеннер итіне жөйінде кәпсектері бейі болағын отын посередине ругнуток. Было вот, ого, нам это бегами юрлицо или автономной было году дела для вот это не чего идти директор нарка производства на а ты на деме то на то Николай Фаначев это Михаил Михайлович. Как ваш? Так, не было то, конечно, беги. Выставка бега тут выбирали. Беги было бега в этом таком он кровит мумана. Тох продукция рынка вертевит. Например, блин, беги. Ишл токар, например, бум хорох продукциялар там, например, акастан вот то яка онрута себестоима термически тен кратни вот, кенике волане блин, например, мен бем
это было потом сих бар было такие онрунсы, биолган сих подсох, например, сих бар было, конечно, такие только ну олору привлекать да, кирилл летин все полдади. У нас да республика тогда была, когда республика игр да кора путер да мы атлата панул да мишуе было это, он это бие карлан инник, например, он робот бие ка олорга именно индикатив ассоциации. Поэтому все-таки обе это настават химир руководитель, полар руководитель и кренен каян анализ пятый таран он который партигатан инди компетентно. Он тут кейсир хавалдай. Он тут нау он тут биеги все были на малая мандик на кое-то мандик. Дин тапот не конечно индикатив так сын хеп мы бьем клуб тетрабулах балерин. Короче, Китыгар, студия Холбовут, Стевит, алло. Алло. И ты где, Хеннен? Улаханлык шерген, онна кайган, омробын осайынан кенелер иде, ухаларын, балыстарын кенелер амшай бүтін дағына алысы чөрменге. Онан бос коланы олық өрі тарыздан өшіе көмелеген, бұл образование министерство бата көмелеген бос коланы өшіе өйе тахарын, өшіе өлетін, олар өлелерін өшіе әлбәтен көмелеген адеден ханыйбын. Он на икис бабурам была на манник, эти арумеги на то на то родители, бардин, где-то хвату ладим, кили арумче кас тунче бабла, бияха манмары будь мора, арум хиевка вора бат, арум борустой мангелин кургату ланда хиевора бат, он там каханера будь табкага тата, улун Туава чевелерин эйн отчелегіне бұстапқа барандар арызбыт олық золотой медиалылан тұраддағаке. Онын же бұстапқаға оттан Москвалар, бүйі хақалар жеде тұлық бұтын ола білерлер. Онын тұралы ағын олар құрды қанар ханылдары болу. Дәуін тұлтағаны мәлия құрды күт үйт асы тұлық сабот үлелебеттер. Онын тұран баланы бұл Дихами вон бо, ге бо ставка аварар гитигар бо, искутен аскутен министерства тахас вот увелирду, вона бо, иде варар гитен, тавалатен неген, иде гитен орскотен ким телюрин, бахи валарин. Де, арасу рюкте агитене турорда, илар готтен би холиду кайын, тоте арига, да? Арига. Арыгын қасығына батыр олар оған дейтті? Бұл бұл анализді бұл, бардың үйерді көр олар болдық бұл. Сайынғы кемге қайдағы, кеңгі кемге төхе болар. Оны тоғы қолар кеңгі кемге ғығында үлдіңген дейін. Оны әметтен үмбері интерес тәк болдықтыр дейін. Кеңгі кемге қасы бір әзіріп дейін атырып. Инак сюжет продукции та олакетир, окемге в основном эти холоры, то бланнан тренера хайст олар тух продукцияларын менятылабаттар, кинге кемге тахранатылдар, он то конечно себестоима хенгүдә та үдүк булади, он маран атыга тахралдар мейтон, блинге кемге хепте хос диханыбун. Ирахан, конечно, раз хына. Тоғыз мәхақтан ағылан, тоғыз мәхаққа мен атылыр қайыстыларын балылар. Қантынды, аспын тұққа прямой эфирге ме ете келбеті, тастан кейлер ары әме ирахан. Деген тәңден көрдіққа ұнық,
он на тон качество этого ландока биары будет минигес он на это укладе он лежит соответственно органическая продукция кахам бары рахам болар он якой дюханада он тон мантан ильде барахан тухнам ти ами ити вопрос бедде он ты газ министерство это детне ити перевозка качествен болдун антактиен кытаан вопросторгар органический воп организационный вопросторга каракачы көрбүтүн этон эпитим тен тух тикаби барта эддеттен агылды бута он тон билген тухтагына чепчиги болбата он тон септер он септер хукунга олугуран обоснование оромбот расчёт оромбот идипит Антон продукция мантан барахангар бу кытайчылар продукцияны Москвага жан белим продукцияны биле истендеге болдун конкурска кытыбыт тухтар телтелер белерин соттарынан иджи биттер. Муну мен се кос көмөлөс бөтөгө. Сөп итти бит мактал көрөчү партилер сөзтө кайын айтылары. Алло. Алло. Үйдөгө аны. А бул кеткен маш клевин. А тажи тасип Тафик сенал бата, эти нуру дисин не ханга ханга бара, эти нуру санатин просто триеттеле, тафик. А мен болдан Григорий Григорий кайгасын барабын. Курук жаны хемедиринген жер мен мендим оллар. А Григорий Григорий сатан канашка уланы билдилер ки глава глава обвячиздан басыл бигячиздан инүлдилер. Ото опыт опытта ке. Ону Григорий Григорий Оплохо. Ике барыня не дивидю, ике. Это би барыню, маньон барыня дун. Вот он кухнмары, дежени гинни нерки ече. Он туду хайдар шаппаска тут айдарду хайдарду. Вот он кухнмар айна той винер бекет ида. О, үш-төрт банкын идем баран үйнер бичи гиротум, манна на широкой ногу конбейерге утеха валлада. Туда хотел бы, блингуя, газ бар, ити бар, у бар. Когда мы ходили, мы не туго клубника не видели, Григорий Григорий сону творчили. Сюб, их тут я. А че? Ермолай скрывен тон махтал, ага, попрогнен. Бегешь школа тон, кенг теплица лахпат. Он на том беге кеннары огурсуноги ниннары нолоробат. По февраль, январь, февраль рега тохту вот сербите гнята вот. Вот он на то эти клубники гнят тугера мия беги бо бир баста гнан хаглапет, но клубника не каралам барыня лавапет а мия. То кэти выставка не для ликпет. Он на то гнан там виноград виноребет. Вот виноград пет а мия. Сылга кита юняе это на халгин берер. Он оголор бэлэрэ мия. Согонгороллар, кара барыня гурдогонгороллар, вот анан этиндетен бихи производства дейм болбакка бу бихиге огону туокту хаты. Бу бихи тыйыс айыл кабытыгар мандык үйнайлар ки үйнерен чөп, мандык ахалыгастыгын чөп, тенети маған апитим гурдук ноушны өттүн дагасты хаты бит. Ал кенеттен тұн бу производителлер ланнар бу маны оңырокторын чөп, төхе бағар. Этилерин курдук атыга кеге тугу бага таарын чөп. Только на жөйді кылсар бу предприниматель нада, багалах кеге нада. Багалах кеге бар боллагына тун кеге тугу бага оңор болла. Лора мен эти оголорум бу школам коллектива багаларынан болла. Мияка холобора школа бар, бу тияк үлі хаттар егенден туспа турбаттар. Бары бехе типили советгер үлі лейбит. Например, Аллах хабат үйхан. Мен особенно бу тияк үлі хаттар бар телевизорны тиересі мен мақтан ықпын бағарам. Каратык ханна мегара хан егін болла дағын хэм бит кинлер кэлэн бу бехе мандык туспа үлі лейх бит дия бәккелер. Хэм бит типили советгер кирэнлер тэнгэ Аллах үлі лейхэллер. Бу коллектив бар, онна учуталлар бар, оғылар бар, онна тияк үлі хаттар бар. Мақтанамын. Хөп, бұстапқы кемегер, олы сентерегенеті көршіңілер барын ақтан асып біт, ете ұқыдарысыны дұлмаға, палатаға болуын, етенде Российский Федерация сенаторы Егор Афанасьевич Борисовы күтті. Бұт, емек көршіңі болу бұта. Ете өттен білден тұрыр оғыларға, мен өттен білілері көрілілерігер, бұт, хайдалырғар мен бір
кескілер жылы болды абытта. Инде қолыра ана білесті қара. Олдыр, олдыр кедетін, олдыр. Бұманна, мәрі дегенде, әтен тарияны аспытым, олдыр болан бұманна жылларығар именно. Инеке олдыр айдаларға коммуникация өттіте, жоны күтті, туары жоны қаддық сығаналарын, микроөлдерге үддеген әбілелілер. Бұманна, Веритан көрөбөт, ит оолор бут барык тренинг кайдыктырты, бидин келбеттин кайтын ден көрөбөт, уну класслайчылар тренинг итлабын, уну оолор бут олок тосту ул ден келбетти ден телдер. Уну тим бу хана үйне эгер эдер кие кадын мир кысты болду болду болдун. Бу барын кедилере үлбөгү бирер булукта, уну тим индикетин кейлер олокторгор бу биеги хамы бара бут тетин ти кайсы бут тетин жигине. Нар хана работа олгаман бу хамы олок бут ки бир сабы туу боллади. Улакан болгон таалылар бебит аспытын тибит туу хокту деген вопрос торас олуна беге нерлелеп надо деген бут. Олор го тат үлебит. Мините общественная палата түгәр тиякмын барам. Российская Федерация депут. Анна дербитер бир основной вопрос тур бута родительский контроль школьное питание ден. Бу Россия бүтүн дүйнөн аннотто миллионник Кораттар поступать даваттар, киндергенеры осколаларга ратон качата гене бар, көрүлле тока киндер бир гархам вопростары диян бар, бихиттен түд, биехан алтон километр гехтар, нехелектар битер школалар битер гархан диян. Ол кенттен бихигеттон эми поступать даапыт, онно холобор бахағы хере диян олағатын. Бихиға продукталар битеген барыта тон келелдер аген барыта гархан. Бихи центральный улуспын мен, например, Куараттан 35 километр хитабын. Бо 35 километрге ахалыгы таарар, бо оптовикторгы төлі лиреме ғарқан. Только қатчеті көрөбіт тілдерді школаға, например, на питание еті көпкірі қатче. Российская Федерация тінді, например, тоғуын алта хаковай көрір. Онтан муниципалитет боллағына, например, төт, хәтті ең хаковай күрді көрір. Вот, мәхөктен тақағара айыбыт бейді. Оны оланы бұл агрошколалар егіндер болын бейді сө продуктавы бар. Овощи еген еті балылар, әппет еген балылар. Вот, иннегінен бейді, иннегін оқсуғынлара бұл. Аны білген меню дейін бар. Бұл менюны болығына Роспотребнадзор түгінен сағыласаванетінен бейі айыбыт. Вот, оно тенгергеген сүлді ағырақан, ол бапыруғаттан тұру бұппыт, онына оланы бұқыл ұры бейі рақатарыген тоқ болан бұд, бейі ақы финансированияны олатын арыққан ады ден. Например, бұ менюге кесек бұтын ады ден. Бұ білген бейі новости вирусқа еттен, әме меню ұлан әрәбетті. Бұ стандарт менюны. Вот, ол менюге кейрен бейге қол ұры бейі здоровая нация әдер болақ бұтына, оғылар бұты оның ғатықты ақ бұт. Ол бұпыруғы тұрыр бұпыт общественный палатаға, оны бағар ұттың бөбілген ағы әрігерге тұқтары. Оның әтіне бейі тұқыды ұқ бұтын әді. Бұлас, бұл әлейіне әген әтегілдер әмет әті бұпырус Онукади. Басапка иди бар, агра хайскала сколны битер битогор, дух хандыги денталар бухлага иди. Михаил Гашине хоридари биди китолны. Тун, билинге тун кистелем бу бата тун агра сколны битер битого бу тун бары агра тутуга бар баттер, ман бары тун кени ки бия хала гетер бу хабулри биес ого бала бил икко бар тун пи агра тутуга тун ки билинге кемге тун Олок барылдарын бейген қайық қапысы ол күмін. Бұл сұзылатай осын барыл бұл кәлебет именно бұл олар бұл оның идене талалар ден. Бейгеті идеяты бұл оның бірейін ераты бұл. Оныттың эфегім бұл көсті елдәді. Атақ бұлғын тезе жібіт ол бұл оның именно кербеті тұй қайсы бұл именно барын тұрын бәді именно бірейін өнің үйіріне жер. Бұл бұлдан бір оғытын кирир болдар кирин үйрени деген үмүт. Ондук. Хөп, онна 1-2 тылдан көмөк. Аха. Сен Казакстандан школадан болону бу агро школа боломут бияка. Быйыл 11 ого кидди агроттан. Битерем баран. Битерем баран, сонун битерем баран. Бу не тук буттен. Бу бия школа автономия болбу да. Ол болбу тор булдан бия ыс тук ыс хыпкатери бипти.
Жаман вопрос бир биттерде. Анна те скупкатери мит. Школа бета тилир браво хох пуллади. Олиим булан те скупканан баратан те атлир ген барар. Анда продукция ути мен он. Дебет олуши койдолу. Күндүкөр ашабит манан кемис күндүкөр чөбөт өттен теме атуулумут. Эпир битин түмүктүбит сарген көрбү көтөр мактал кытаачтар бүтгөр эми бука йигит хотугу тегенес үлбүккө кынат бергер айгыты тутар гыдыр көмүлөгөр багарбыт. Манан түмүктүбит көсө кадир.